juntaikan tampai bagantuang denai tarimo 10 jari mungkin nyo nasib alun karuntuang Allah di tangan putui nan jadi mungkinlah garih suratan tangan iyo di paci lapeh juo denai lah harok dape pegangan suratan bana mungkin kironyo malang yo malang mungkin di diri taganggam tali pangabe kasih dijuntaikan tali sayang kadenai suratan bana alun barubah mangalah nasib samalang nengko tali di uleh putuh juo niai manggenggam yo najan lape dia kasih Jawa di ule juntaikan tampai bagantuang denai tarimo 10 jari mungkin nyo nasib alun karuntuang Allah di tangan putui nan jadi mungkinlah garih suratan tangan iyo di paci lapeh juo denai lah harok dape pegangan suratan bana mungkin kironyo malang yo malang mungkin di diri taganggam tali pangabe kasih dijuntaikan tali sayang kadenai suratan bana alun barubah mangalah nasib samalang nengko tali di uleh putuh juo niai manggenggam yo najan lape dia kasih Jawa di ule